Hambai jotono kaka ham ani khazani ta hokte bukuk song nai tongnai mare kising song bahai tongbai khayo kaham no tongbai na hnai tini kaisa sini borok ni area o je babe mane kaisa ki kaisa nukjagai no tongo sijagai no tongo haipano mungsa khlaimanya tamni bagai tini number 1 sanamo sungo 26 January hingka joto school no student and teacher jotono minilai kaisa flag ti salai khatung khaja khlai tini paralayo hai diba tini norok mangphuli no nugui no mankhana mo jaga o nai nei khangkai borokni o jaga borokni o school o tini master phaya masapano 26 January tini chocolate kolsa masaya borok flag bo siniya angke borokni srungmung borokni bobishyoto borok tamong nai norok no wan sugui nei di comment so sahadi borokni jara je tongnai o school gana gini ni je parani borok nang sana musungo norok kisa wan sugdi ta kiridi kebno phano norok tini nijini parao school hamya ngui tongo tini master phaya ha norok sabno kiri tongba norok report khlai di norok thangui basadi tamni hinke omo sanani odhikar tongo tini aroni je master khlainai rok borok tini beton naya da tongkhana tini borok sorkani hoite beton already no mas phaikangkai nawi tongo 30,000 40,000 busukman abodang naina thangya but borok no sarkar tini beton dia angya ang sanani musungmani ke haise tini je nai khangkai sini borokni jaga mama mohe problem nukjagui tongo tini bahai ke sakao kanai bahai ke develop ungnai khlainai main develop ungnani thangnani hingka angke sung school nango school skang kaham nangnai sung srungmani porise nung develop khainani bole nung tini develop khaina thangka angkai nini sago kunu education sikri hingka angkai nung bahai khlai kaisa business phano je kunu kaisa phano nung khlainai ba khlaimanya amoni bagai tini sudu school simi khurung kharang khlai 3 basairiwi tangri maba bengya tini a jaga o tini school kaham khlai tangri maba bengya guide khlalai ma porinai student rok no ma naikol nai phiaba tini nukjagui tongkha khajani dakhokte bukhsong naine di norok aboni mangphulai no bang no phungnai tei norok nugui no tongkhana norok comment so sahadi sung ma haike tongengya a parani borok no sana musungo koina musungo norok sadi norok thangdi report khlai di mo haike ta tongdi khajani dakhokte bukhsong sini srai rok no stong thanai bobishyoto jotono no hambai Sekolah sabion arama school punduan মাত্র নয় জন maturun ajan তুমি সকলাতে না বলছি তুমি বেঞ্জি স্কুলে দেখছো তো সালা তোমার স্কুল হয় জন মাত্র সেই জন নয় জন তুমি বেঞ্জি এই উই ইভেন হন স্কুলে তো না আনি না সঞ্জু